Gath clwb Cerrig Ysgol yn 1963. Dyn ni'n chwarae yn y North East Coast Premier Tier 4. A wedyn dyn ni'n gobeithio yn y dyfodol symud i'r Tier 3, dyn ni'n licio. Rhyw Godad dwi, bachgen o Cerrig, born and bred, fel nhw'n dweud. Wedi chwarae clwb, dwi bod y manager i'r clwb ar y foment. Maen nhw'n dweud bod fi di'r chairman, treasurer, kitman, ballman, help race ar ôl gêm, i helpu gadw'r clwb i fynd. Be maen nhw'n dweud, jack of all trades, master yn dwi'n meddwl. Gêm Cwpan Cymru heddiw, nebyn Llansantffraid Village, ail qualifying round, a wedyn, os dyn ni'n ennill heddiw, dyn ni'n mynd roed i rownd gyntaf go iawn. A wedyn, gêm bwysig heddiw. Wel, dîm bach da yma heddiw, dyn ni'n bach o wan. Mae'n ambell ble ar ddim yma heddiw, ond dwi'n gobeithio fydd gynnu ni ddigon i giro Llansantffraid. Mae'n y jans am ypset bach heddiw, dwi'n mwyn. Byddai'n gêm galed heddiw, maen nhw'n gyngrau'r uwch a ni. Mae gen i rei chwaraewyr yn missing, so gobeithio nid y hoces yn dod fewn heddiw. Jyst gweithio'n galed, cadw siap, ddim bo'n ddiog, a gobeithio cael canlyniad. Criw da, hogiau Cymraeg, Alfie, mae o wedi dod o Llandyrnog. Hogyn bach yn dop, really. Ond mae hogiau wedi cymryd eto fo. A wedyn, mae gen i Ios, hogyn top arall. So dwi'n meddwl bod chi angen cymeriadau fel mewn y clwb. Dwi'n meddwl neith o ddiolch fi wedyn. Ond, gobeithio gawn ni canlyniad da heddiw. Here you go, boys. It's big moment. Close the door, Danny. Okay, boys. We all know what we need to do. Right, going to play 3, 4, 1, 2. Okay, up to you, lads. Tier 3 side. If you can't get motivated for this, you should go home. Set pieces. Yeah, that's all right. Oh, you can't catch! Playing good football. Oh! I don't think they know that they're playing against 10 minutes. Well done! What's on? What's on? Wel, siomedig bod Cerrig yn wedi cael gol, so wedi bod neis fi fewn i hanner amser ar y blaen. Da ni'n chwarae'n oce, jyst wnaeth i cael yr gorffeniad yn ar y diwedd, so mi ddaw gobeithio yn yr ail hanner. So chwarae teg, maen nhw wedi dod yma fe 10 dyn. Da ni'n gadw'r bêl yn dda, ond y ffordd da ni'n pwysio ymlaen, a da ni'n cael yr intensity yna i pwysio ymlaen, a just dal nhw, really. Dyn ni wedi creu 2 o'r chances o'i dda, keeper nhw wedi gwneud 2 sef dda. Jyst dyn ni gael y gol gyntaf yn y gêm yma, dyn ni'n cymeddwl bod gynnu ni ormod i hein wedyn da. They're going to sneak one any minute now. Brilliant! Brilliant! 3-1! Anodd chwarae byn 10 dyn weithiau. So gallu chwarae byn 10, os oedd onest. Ond na, o'n i siarad cyn gêm, a be o'n i angen neud i gwella. A ni'n wneud o trwy gêm, a ni jyst dod yn fyw efo 10 munud i fynd. A diolch beth bod y hogiau wedi dangos cymeriad i ddod yn ôl. O'n i deud se Cerrig yn ennill,